E ciao ensemen. Tgi manegias ti? Plai a te in nos studio uscheia? Angal verd. Angal verd in moment. A me para uschè ün zichel. Sco dessa dir? Lungurucs. Simplamaing lungurucs. Ed ussa? Ün toc meglier, betg? As dir chi è là lungurucs. Sas, quel sentimaint ch'ins varda trasor sin l'oura ed ins ha bunamaing l'impressiun ch'ella stat simplamaing salda. E ch'ins painsa, hai, ella quella rota ni che. Forsa ainten scoula. Sche la scolasta raquinta insatge, schainsa da grammatica, te vardas in l'oura. Exact uscheia insatge lungurox spetga ussa er la tschinchesesavla classa a Cuschnaus. Oz faina la pü lungurusa contribuziun. Üna contribuziun sur d'ün fögl vöd. O co podessa descriver qua cha las scolaras ed ils scolars da Cuschnaus han qua sül pult? In fegl alv, ina trais. El ei tretschanguls ed el ei alvs. Quel ei fetg alvs ed ha si nuot. Ein papier weiss. Bials ed ha si colurs nuot. In tit lungarus da mirar sin el. Sch'ins mira gitg sin el, lu schabegia tuttenina tgei. Schi dai, lura provain ora che chi capita sche no vain ün mumaint lungurus e peda per laschar ir la fantasia. Puh, i crei ch'ei para anc da decrer mument uscheia. Schi detg scolars e las scolaras dalla tschintg e seisavla classa da Cuschnaus vardan anc in zichel sen lur figls alvs, dainsa nox eneda en chit ainten in nos tscharvi. Eneda vurdar tge chi capeta tot là, schi ti has lungurucs. Para è per lez a vecr ün po lungurucs tranteraint mianc uschè schlet. E propa, schizunt fitg bun. Almein ha buc idea tge ch'el duei far. Negin da seis amitgs ed amitgs han oz peda da far termagls, a lu plovi aunc gl'entir temps. Almein eisi grad dal tuttafatg lungurus. A quei duei esser bien. Per capir daco mirein sin nies supercomputer, nies tschurvi. In'ovra miraculusa dalla natira. Nies tschurvi controllescha tut tge che nus patertgein, tge che nus figein e tge che nus sentin. La detga lavur. Ed eisi lu in mument lungurus almen, fa siu tschurvi anzitgei sco ina pintga pausa. Pertgei sche nuot schabegia enturn almen, sto siu tschurvi è bu luvrar si tut quellas impressiuns a tut quei che capeta enturn almen. Ed il tschurvi sto è bu segir de d'in job tiel proxim. A quella pausa fa bein il tschurvi. Lez sa serevegnir. Mo tuttina marschi ina massa el tgau del men. Al tschurvi termetta signals ad enquera tgei ch'els savessan far encunter la linguriala. Al men ei tuttenina plein novas ideas e siemis ad ascheia vegn segir endament tgei ch'el savess far encunter la lunguriala. Leger, magliar ni scappar in mund da fantasia a far termagls. Duront la liunguriala disturba peia nuot al tschurvi dil men. A lez sa fa pausa, a quei sa gidar da seconcentrar, per exempel per leger meglier in cudisch. Lunguriala drova pazienzia ad ei propi lungurus. Aber pel tschurvi eisi propi bien. A canzun è per nossa creativitad che fa vegnir nus sin super novas ideas. Aha! Bun. I crei fratemp en quellas 5 minutas ussa franc tras ter la scola da Cuschnaus. L'agn è da vurdar, sch'els èn insomma anc desdos ni schi dormen forsa er schon tots stagn e bagn. Sun spanageda che ci tocca la lungurella fo cun els. So, e crai ci basta. Avant che tots indrumainzen, fan inavant. Co vaiva? Lungurus. Il café lungurus ed ins vesa mo ina colur traso. Ed, in, ed il fegl è sco auters ussa, aschi suenter tschun minutas. Ins vegn tut curios da mirar traso la medema colur. Lungurus. Casa schi patertgar. Oh, tge ch'ins ha zambergià cun quella maglià. Schi lura dai. In gruppas da trais vaglia ussa da transformar ün lungurus fögl alb in alch tot special. Lain verer che ideas creativas cha'ls uffants han gnü durant las ultimas tschinch minutas lungurella. Also ich sind Omis Giuseppe fa ina casa oder papier io fa in ora da papier. Nus levan l'emprim far ina scrotta da neiv, aber quei bugliu ad oz fagend aschi ina cula zaco sch'ins Nus vein fatg ora quater fegls alvs. Also l'emprem era mo alv ed oz vein fatg plein colurs, sc'in Wimmelbild. Lu vein aunc magliau si in pèr hobbies che nus vein. Nus vein fatg ora nos fegls alvs, vai jeu inaga fatg in pign pigniel. Quei cheu eisi si ruclas da Nadal e cheu eisi aunc ina si ina steila curtonta. Üna pruna bunas ideas, bravo! E per gnir a quellas voja appunto minchatant halt ün mumaint ingio chi nu's fa simplamaing üna jada nöa. Per ch'ins sa studiar tge ch'ins vess far, lu vegn ins er pli creativs. Magari èsi schon bien lu san eben vegnir si novas ideas ed è per vegnir pli pussaivels forsa. Cun be tschinch minuts quietezza e lungurella han ils uffants da Cuschnaus gnü peda da gnir creativs. Or da la lungurella daja dimena creatività. Ed uschè daja or da fögls albs, aviuns, chasas, cullas o eir ün bel e grond purtret. Wow, detg creativas ideas. E schi vus oters ischas anc adegna be di tot persvadias chi che la lungurella po er purtar ina massa coolas ideas, sche allura sun spanageda che chi jets dits nos proxims dus exaimpels. Gl'emprem ter Albert Einstein. Frank vezza schon vi el sen X in maletg. El è ina dallas pli importantas persunas dalla scienzia. Faschainsa in sagl anavos al temp. Gl'onn 1905, damai avant passa 100 onns, luvrava il giuven Einstein a Berna tigl uffeci da patentas e faceva là ina lavur ch'era per el probabel forsa in zichel lungurosa. Ed uschea ho'l gia temp avonda da stibgir scu ch'il mond ed igl univers funcziuneschan insomma. E varda chi, da lez temp ho el alloura per l'emprema eda musso sia gronda scuverta, la teoria da la relativitad. Quella declera tranter oter chi temp corra betg adegna dapertot medem. Il sis exaimpel muossa chi schi enzatgi sguless schi spert scu la glisch, stess il temp salda cumparaglier cun enzatgi chi è sei mond. Damai, chi temp corra betg dapertot medem spert. Sia scuverta è anc oz actuala e vegn perquai er duvrada oz in mintga di, per exaimpel per ch'ils noss GPS ainten ils autos èn uscheia exacts. Sainza quella teoria della relativitad gessan quels fallò. Er la nossa proxima invenziun ord lungurella conoschas franc. Ina donna tschainta aint il tren sin via da Manchester a Londra e durant guardar ord fenestra e forsa er in zichel ord lungurella ho ella gia l'idea per ina istorgia chi milliuns d'uffants e creschias on ligia e via. Harry Potter. Damai, dentant chi l'autora J.K. Rowling ho gia lungurella, ho ella gia l'idea pi grondios mond da praulas magic da Harry Potter. E sche te vessas er da vecker lungurella la proxima eda, vaia anche un experiment per te. Sche te fas quel, has franc per lungurux, empermess. Pronto? Vus veis dir tuts ina stadera a casa. Cun buna raschun, perche nus sco cristians essan buca fetg buns da schazegiar con che tgei peisa. Perquei duein nus tuts nos senns per empruar ad estimar con che tgei peisa. Nus mirein sin ein, nus stustein ein, aber in fetg impurtont element ei con bia forza drovi per alzar igl object. Con bia forza che nus vein dependa aber adina con preparai che nus essen. A questa dà fetg interessants effects. Jeu ha duas chistas. Sche jeu alzo l'emprema, schon ein grev. Sche jeu alzo domisduas, hm, pli lev che mo ina. Co sa quei esser che duas chistas peisen pli pauc che mo ina chista? L'idea ei, quella chista cheu, oh, ei fetg greva, bunamein siat kilos. Quella chista cheu ei per 100 grams. Sch'jeu hai mo ina chista, sun jeu buca preparaus d'alzar la chista e perquei tratg quella greva. Sch'jeu hai aber uss duas chistas, duei miu ah, questa sto prender dapli forza e tuttina ein las duas chistas pli levas che mo ina chista. Ti sas empruar quei a casa, drovas mo duas scatlas da zulprin vitas. En ina sas emplenir en tgei che peisa, strubas, crappas, sablun. La scatla vita mettas giudem, la scatla emplenida che greva mettas sisum. Ed uss has schon il medem experiment sco il Technorama. Alzas ina chista, alzas duas, e duas ensemen èn adina pli levas che mo ina. Ti sas empruar in tec cun differentas scatlas, differentas paisas. Mira, nua che effect è il pli grond. Bun, tant il mini sguard per oz, damai schi vez puspei da lungurella, pensevet lander, che è gnanc uschè nosch e mizigela. Chi so, forsa has già ina nundetg coola idea per siva. Faschè gartegier et fin la proxima. Ciao zusammen.